hayi wayethu umngomeni bakosenjani wawedwa mbone nakusasa nje Thixo wethu onamandla onke sikwelikhaya lakwaDade uNgqubumba. Thixo wethu onamandla onke, nguwe ubusazi imini yokuhamba kwakhe, nakuba silapha Nkosi kodwa imini yona ibisaziwa nguwe. Thixo wethu nokuba siphila emhlabeni kodwa ukuhamba kwethu Thixo wethu olungileyo kwaziwa nguwe. Siyabonga ke ubomi bakhe, siyabulela kakhulu nale family, sithi incede ngamaxesha onke, uyifihle Thixo wethu onamandla onke, ngokuba wena unguThixo nako, unguThixo ongenangqaleko, unguThixo ongenangqileko. Siyabonga ke Thixo wethu onamandla onke, sincede ke Nkosi noba sizawuphuma egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Siyabulela kakhulu. Sicinga uba siyiqhibile ngoku ebesoyenza apha into njengoba besekutshiwo singacula ingoma siphume. Ndibekile nje phambi kwam futhi engasekunene kwam andisayi kushukunyiswa. Ntambo zeyadesi zandihawula nemigibelo yandiphangela. Yevusabelo selfa lam nesendebe yam yaligcina wena iqashiso lam. Ntambo zokulinganisa ziwe kum endaweni ezimandi, ewe lihle ilifa lam. Ngako kwinhliziyo yami iyavuya, inqwanisa yami iyagqoya, kanjalo inyama yam izawuphumla ngethemba. Kuba kaziwushiya phefumlo wam kwelabafileyo, kanjalo akazumyekela oyingcwele wakhe eve ukubona. Yawundasa indlela yobomi ebusweni bakho, khobuninzi ovuyo, ngesokunene isandla sakho yazibona iziyolo zingunaphakade. Sizanga nanto ke kuza emhlabeni sekuhleni kananjalo bangeke saphuma nanto. uYehova ubenikile, uYehova kwalo uthabathileyo malidunyiswe igama lakhe. Sing glory, hallelujah. Sing glory.
harinka buka ya khanese re shaba khaolo ya bone temana yona ke ya lesome ya ba Jehova o re ho kaine o entseng na go kwa lentswe la Maria ngwaneno le hweletsa ho nna le tlaha mobung ya ba Jehova o re ho kaine jwale go tla fetoha moleleri e re ka hatsa ho hakilwe ke lefatshe o tla fetoha mmalei mme lefatshe lena ha le tla ka o tlhaisetsa tseo le neng le o tlhaisetsa tsona e re ka ha le a tlamisitse molomo wa lona go mmetsa Maria ngwaneno a tswe letsogong Fez
Mfihlakala Nzulu yesimanga wena uzalisa umhlaba nesibhakabhaka ekseni moya ongcwele wena Thixo uvuka kumnyama abubaleki sisondela kweThixo sesingena Thixo kwelikhaya moya ndini wenyaniso sithi balapha moya ongcwele sengena umntwana wakho Thixo wethu olungileyo hlala kule ndawo Thixo wethu ube nguThixo ekseni moya ongcwele sithi lungisa ke Thixo inhliziyo sozilungisile Thixo wethu namandla lungise yonke ifamily moya oyingcwele bazi ukuthi Thixo wethu namandla umda Thixo wethu wasikwa nguwe womuntu Thixo wethu namandla sondela kule ndawo Thixo sondele kwezo inhliziyo ezityumkileyo bancede abantwana bakho Thixo wethu bakwazi ukuthi unguThixo bajonge kuwe Thixo emnqamlezweni ngoba izinto zonke zisesandleni sakho siyabulela ke moya ongcwele nangalemini Thixo wethu namandla ibalapha ke Thixo wethu egameni nasegazini lenkosi uYesu waseNazaretha amen madlamini nomadlomo am I right phulaphulani icela nithi manje kancinci ngifuna uvela kubo bobabili masi understandeni lento sihlobo zami ethi nguyelo umyeni wenu isithandwa senu enafunga nathi sakwahlwa ukufa abanye bohlulwe ukusa ubona nje bakhona apha endlini abanye endingathi basingacimela ndibakhombe abangasahlelanga emitshatweni yabo ngenxa yokusa qha kodwa nina uThixo unincedile nasithwala isifungo nasiphatha ngezandla ezilungileyo ukuze kuzothi ga kwesisigaba kuyelo ngokumyeni wenu kuyelo utata wenu bantwana kuyelo umtshana wenu bomalume nomakazi kuyelo utata omncinci kuyelo utata omdala kuyelo umtshana kwabanye ufika selelele ngolhlobo phume apha endlini ezihambela ephefumula umphefumulo ongowakhe kodwa ubuyile ngokubuya ulele ngolhlobo kukuthanda ke kukaThixo oko asingesoli umuntu ngoba nguye onikileyo nguye nothabathileyo malidunyiswe igama lakhe ngalondlela okubalulekileyo nokudingekayo ukuthi nina nihlala kwindawo enihleli kuzo nimhonorisha uba ngumuntu obekhe wakhona phakathi kwethu ngumuntu osincedileyo singabanye wasisesikolweni ngumuntu osincedileyo singabanye wasitshintsha ifani nechintshwe ifani ngoku anise ngabo sithonga no ntshali inceba inyezelweyo nguThixo leyo ngalomfana inkosi insikelele sicela ke sihlobo zami si understand indawo uThixo akuyo uba uThixo uyenza into eqinisekile uba ukulungisile ukuze uyamkele lento inkosi insikelele andifuni noqhubeka kakhulu ngoba ixesha liyasidla ngecerhalela sinike abantu basephala batsho abangakutsho sibese sinikezela ifamily yiyo ezasinikeza idirection mandithathe lithuba ngibulise utata ndibabulisile namama abantwana umzala wakhe ekhaya izihlobo nabo bonke abantu abasondeleyo enqabeni ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu amen futhane ngingokazonele ifani nguqhaqhuke isituku ekhaya eselbot otata ndihamba nabo tata uTuksini khaya libalapha eVichi uChezi khaya lapha eNdabankulu mntakasikhaza ukhela khaya lapha eMgqandweni silapha kulomzi wakwaNwabisabhiliza ngokuqala ngeminyaka ufutshane nje enzakuthi ukucacisa nje kwezinsukwana zimbalwa sinaye utata kange kubekho ingxaki ngenxa yoba kukho yena kodwa ke uthe usisinwabisa sesiwenza amasombulelo ngentsebenziswano ebikhona phakathi kwakhe nefamily leyo teze sithi inkosi kakhulu akabuleliswe bulela nje ukusebenzisana teze sithi inkosi ngalona sithi kwifamily naye iyamkela imeko kodwa ke mnandi ndim endikuzele kuzocacisa nje ngendlela njengokuba sihlala nabo ke njengoba sibabolekwe simane sibaqhoba sicheke sibakhola utshintsho olukhoyo kange kubekho ngxaki ngenxa yoba ukho yena kube kuhle
kodwa kufikelela kwelithuba lokuba abuyele ekhaya simceleke noThixo ngamaqana sizawuphuma uThixo wasithwala sazongena kwimikhono xa besisuka ke phaya eMthatha njengokuba sihlala kwindawo ngendawo sisinwabisa uye wathumela umyalezo kodwa lo myalezo akawunikanga mna kodwa nje ndifuna ukuthi ndakasikhaza yona le family uthunyelwe kuyo naba abazali naba umama naba abantwana andiyazi mna into okuyithunyiwe kusesinwabe isibuzo uthini kwaba mama naba bantwana ora xa ndiza kunika ndifuna ukuthi maye bazali bami maye kubantwana abamyeka utata aphumle ufikile njengoba sisonke silapha nje siza kuhamba ngokuhamba ukufika kwamaxesha wethu ngeke bazali bami sekubulisiwe mandingawenza imali Mziwa Manzote mandigawulele emnxebeni siyalezwe nje into encinci kakhulu kodwa ebalulekileyo kodwa ndizayohlula nje ibe zinhlahlo zambini ndiyeke bodata befundisa okokuqala kuthiwe komama balapha ekhaya amehlo wabo azanamathele kulamakhaya amehlo wenu makanamathele kulamakhaya nihlale kulamakhaya nivuma ingoma yodwa ethi itarhula konkosi malihle phezu kwethu ngokuba ithemba lethu likuwe ngoku liza kudliwa zizinja lingenamhlangu ngoku amaqhwa azawuza ngaphambili yona nto kuzawufuneka okokuba nivume umhlabelelo kokuba nkosi ithemba lethu likuwe sawubheka phina ke xa singabheki kuwe sawuncedwa ngubani ke xa singancedwa nguwe bantwana balapha ekhaya xa sisahlukana umfakalothe noAbraham uthi umvangeli wasekhaya phakathi kwethu sobabili mangabikho mbambano ngoba siyazalana athi bomama balapha ekhaya abantu bakowenu yekuba ngabantu basekhaya kuthi abantu basekhaya ibe ngabantu bakowenu lenza isifungo notata uNgqukumba okokuba aphathi vukhona nani nawuthi vukhona sizoshiya lo mazwi onto yokuba hlalani kulo mzi amehlo wenu anamathele kwaba bantu amehlo wenu ngoku azanamathele kwaba bantwana siza kumvula ngoku vele into ebeniyazi le nyama kodwa umphefumlo wona beningawazi ngoba ayingowenu nibhetele linto kokuba niza kulithatha ithambo lesithandwa senu niyokulibeka emangcwabeni nokuba nina anizukuhlala emangcwabeni ngoba lenu uhambo alukapheli sizoshiya lo mazi okokuba amehlo wenu azanamathele ndiyazi okokuba xa simvula fokazonele kuzawuthi kade umhlabeleli ebantwini othi zaphalana inyembezi ndawupinga ngabaninzi abangasekhoyo ngelo xesha anililiswa kukumbona nicinga imisebenzi nicinga imisebenzi amehlo wenu mawanamathele lamakhaya ngoba ngoku nizakudliwa zizinja ningaphethanga nto namaqhwa azawudlala phambili
kodwa senivuma ingoma eyodwa le ndiyithembisayo nokuba u212 ningawuyeki kule ndawo ithi nanisiya naye kwizihlwele nithi njengebhadi ngibadula senifike phaa ezantsi khona indawo ethembisayo okokuba nanjengoko sawambathayo ke umfanekiselo womhlaba siyakwambatha ke nomfanekiselo wasemazulwini uthi xa ufika phaa ezantsi ukuze uthuthuzeleke beka ithemba lakho kuThixo yeki ngoba umsebenzi bewunikiwe emhlabeni noba uhambo lwakhe lungangadibani nemisebenzi kodwa phambi kwemso kaThixo umsebenzi wakhe ugqibile nibambele ngontambo lelihle igama lenkosi uKristu enkosi mphathixo